35, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, hamonu matan-been, tanba sira maun-alin uma laran na'in-haat sai husi eskola, no na'in-haat seluk balun idade to'o ona atu eskola, maibé labele eskola tanba nesesidade ekonomia família la sufisiente. Segunda ne'e ba jornalista sira iha Laisoro Laidesima, Julião nia aman, Agostinho Fraga Fernandes konta, harii uma-kain rejistu membru família atuál na'in-ualu, kompostu husi feto rua no mane neen, ne'ebé oan-mane dahuluk daudaun ho idade 22, no oan-mane ikun idade tinan 2. Maibé oan-mane dahuluk no segundu eskola to'o de'it ensinu báziku terseiru, kelas 2 para, no oan terseiru eskola to'o de'it banku eskola ensinu báziku primeiru siklu. Enkuantu na'in-lima seluk balun idade seidauk to'o, no balun idade to'o ona atu eskola, maibé labele eskola tanba ekonomia família la to'o. Ha'u-nia oan feto na'in-rua, mane na'in-neen. Sira ne'e, ida primeiru eskola to'o SMP, to'o SMP kelas 2, i segundu ne'e mós hanesan, i terseiru ne'e mós, terseiru la eskola to'o SD kelas 3, tanba sira ne'e balun mak ninia tinan seidauk to'o, i dalam balun ne'e sira ne'e hanesan ha'u-nia forsa mak hanesan la to'o haruka sira ba eskola, i depois sira-nia para ne'e mós hanesan sosa la to'o, i dala ruma saida ne'e mak hanesan sira la ba eskola. Nia argumentu, hanesan aman sente triste tanba halakon oan sira-nia direitu asesu ba eskola. Maibé, ida-ne'e mak realidade moris. Tanba nesesidade ekonomia família, obrigadu tenke hapara oan sira-nia eskola. No oan ne'ebé idade to'o ona atu eskola mós labele eskola. Tanba moris nu'udar agrikultór la iha rendimentu atu sustenta oan sira-nia nesesidade eskola nian. Julião da Costa hanesan oan ho idade 13 hateten, antes ne'e eskola iha Eskola Ensinu Báziku terseiru siklu Maluru, tuur ona iha banku kelas 10º ano, maibé tenke sai husi eskola, tanba família la iha finanseiru hodi responde ba nesesidade eskola nian. La eskola. Amá apá nia nesesidade la to'o. Eskola tiha ona mak sai. SMP kelas 2. EBF Maluru. Enkuantu xefe suku Laisoro Laidesima, Cipriano Belo, rekoñese família ne'e moris ho kondisaun vulneravel tebes. Tanba ne'e oan sira balun para eskola, no balun ne'ebé idade to'o labele eskola. I nu'udar autoridade lokál, loos duni nia vulneravel, i labarik barak, maibé tanba nesesidade ekonomia mak la permite, ya. Tanba ne'e mak la kontinuasaun eskola. Sira putus SD, SMP, sira para. Asuntu ne'e Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa hatán, Servisu Munisipál Edukasaun Baucau sei halo identifikasaun, hatene kondisaun reál, hafoin apoiu hodi labarik sira kontinua eskola. Depois de ha'u agradese tebetebes ba ita-boot sira-nia informasaun sira ne'ebé ita-boot sira rekolla hetan, ita, husi parte ami nian, ita sei identifika, koordena ho ami-nia diretiva eskola sira. Ami diretiva eskola sira bele haree ninia kondisaun ne'e. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.